sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés. Sa mo kiltir, mwa ki'nn done, mo langaz, zot tou koze, mo zistwar pa fasil pou trouv efase. La pou nou, li realize. Bon après-midi et bienvenue dans nou lemision ebdomadaire, c'est-à-dire chaque vendredi. D'ailleurs, nou apel li Friday Politics e an franse, an kreol, nou apel li Vendredi Politique. E nou di, mo krwar nou lor siziem edision, apre Arvin Boolell, Esam Juman, Tony Apollon, Véronique Leleu, e si mo oubliye kikenn, sorry, e ki ena Sanjeev Teeluckdharry, e donk la nou ena Deven Nagalingum. Deven Nagalingum, se enn nom ki dan laparti bas de 20ems, pran depi Coromandel, monte mem, vie mem, ziska, mo kone, ziska Quatre-Bornes. Li tre, tre koni, li enn depite de nimero 19, setadir Stanley Rose-Hill, e li enn dimoun ki ne dan Port-Louis e dan Ward 4, e li finn al lekol Sandor, e ou kone Sandor dan Port-Louis, ki sa ki ve dir, e li al kolez islamik. Apre zot inn vinn res Beau Bassin, apre li rant dan MMM, e dan lezane 90, debi lane 90, si mo pa tronpe, e li poz kandida dan minisipal, li pou eli konseye minisipal, li pou vinn lemer pandan omwin de zane konsekitif, e an 95, 96, 96, 98, par la, e answit, li finn kontigne res dan MMM, e li finn vinn kandida o zeleksion lezislativ an 2000, setadir enn trwaziem, katriem, 60-0 rate. Mank de trwa siez pou kapav fer 60-0. Donk, li finn eli dan nimero 19, o kote de Paul Bérenger, le lider du MMM, e li finn lor terin, etan done ki enn lider, li bizin fer letour Moris. Enn lider, li ena boukou responsabilite, e sak lider, dan tou lemond, dan tou pei, li koumsa. E bizin ena kikenn, ena bizin enn depite, bizin enn PPS, bizin enn bann militan ki travay terin, ki fer bann demars, selman Paul li la mem. Mo le dir ki nou gagn enn gran plezir e akeyir enn kamarad pou mwa. E mo oubliye bann nom. Mon ami, bienveni lor nou plato, bonswar, e Deven Nagalingum, e zordi se enn zour spesial pou bann zenn ki pa kone, oubien ki pa dir zot, oubien ki oubliye. Ozordi, le 27 septanm, sa fer 81 an, zour pou zour, nou kapav dir dat pou dat plito, kot Anjalay Coopen, enn labourer, kouma Bérenger ti dir, enn dam labourer, ti mor dan enn lagrev ki ti ena dan Belle-Fille, dan Lenor, enn lagrev kot alepok bann travayer ti ena boukou, boukou de problem, bann drwa travayer pa ti rekonet, ti ena lagrev 1937, inn gagn sertin lavantaz, me touzour est-il ki bann travayer ti dan difikilte. Lapolis tir lor bann grevis, e Anjalay Coopen ki ti an vwa de fami, ki ti ansint, e li mor. E li mor anba bal de lapolis kolonial, avek, kouma dir, zot ti soutenir loligarsi sikriyer. Nou pa pou al pwint didwa kisannla, kisannla ki sa, me vwala kouma inn arive. E taler, o kour de lemision, ena enn sante extraordiner ki mon ami Sven Julien inn sante, nou pou pas li taler o kour de lemision. Touzour nou salie tou ba Anjalay, Anjalay Coopen, ki sertin poet inn apel li la maman de tou nou konba. Nou konba d'yer, nou konba dozordwi e nou konba de demin. Deven, bonswar. Bonswar, Habib. Li enn plezir pou mwa et akote de ou. E set apremidi, mo salie tou bann dimoun ki pe ekout nou. E mo dir zot mersi e pou zot lekout, pou zot swiv sa emision la avek boukou de respe. Alor, ou'nn bros enn tablo de mo parkour, e mo ti anvi osi souligne seki depi 82, mo'nn amenn enn konba, e mo'nn amenn enn konba ansam avek enn kamarad ki, mo pa dir li mo mantor, me mo'nn aprann boukou. E ar sa kamarad la, se Rama Poonoosamy, kot mo'nn swiv li dan Dayer, ou ti al laba dan nimero 8, alepok 82. Alepok, mo'nn mem dan sertin, a sa lepok la, e tre, tre zenn, mo'nn pran laparol, e pandan ki kamarad Rama ti kandida dan sa eleksion. Hein? E li bon osi ki ou koumans ou lemision pou rann omaz a Anjalay Coopen, ki nou kone, le 27 septam 1943, e finn trouv lamor, e nou tou kone dan ki sirkonstans nou fek dir li, e zordi fer 81 bann ane. E si sa konba la, zordi li inspir nou, se parski a sa laz la, pou enn madam amenn sa kalite konba la, e nou pa bliye ki ti enn baba dan vant, e et fizie, a sa lepok la, pou drwa bann travayer, mo demann tou bann zenn, mo demann lapopilasion an zeneral, nou inspir nou pou ki nou kapav amenn mem konba, pou ki nou kapav gagn zistis de seki nou aprann zordi, atraver sa omaz ki nou rann Anjalay Coopen se matin a Port-Louis. Alor, de ce fait, mo dir ki le konba, li touzour, ou'nn bien dir li, yer, azordi e demin. Vedir enn lalit, li kontigne mem li, hein. Pena okenn finision dan lalit. Enn lalit, se enn lalit, e li kontigne, e mo fier de sa, e nou tou nou bizin inspir nou dan enn konba ki dign de se nom, e enn konba ki fer loner, e pou ki laklas travayer, dan so lansam, li kapav progrese, li al delavan e li fer bann progre dan so bann revandikasion. Voilà, mersi a Deven. Donk, nou koumans ek enn kou. E nou kapav pran, kouma nou abitie dir, yer, zordi, apre demin, demin, nou fer bann vwayaz de mintnan ziska lot kote, nou retourne. Se sa nou tip demision ki nou fer. E premie zafer, ou dan Curepipe, ou dan nimero 16, anfet, ou 17, pou kouma la, nou dan 17 la, lot kote, sime dan 16. Anfin, ena bann frontier. Ena enn kiksoz ki'nn arive ki mo bizin koz sa. Li konsern enn nou ex-kamarad. Mo konn li avan ki li al parti pou li al fer so etid de drwa. E ki li vinn Tropical. Mo'nn trouv bann foto, mo'nn trouv bann zimaz, kouma bann bay, bann taper, pe intimid, pe ras bandrol, pe ras bann pankart avek bann manifestan, protestan, ki pe proteste kont Sitiveni Obeegadoo, pe proteste kont seki nou apel di mama piti ou mama piti e piti, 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 piti. E mo trouv sa bann ironi de listwar, ou plito latraizon amenn enn proverb, mo fek trouv sa la, mo trouv mo bann kamarad ki ti avoy mwa la, latraizon, li amenn nou dan enn sertin nonb de sitiasion, parfwa li komik. Mazine Steven Obeegadoo pe servi mem metod, mo dir li avek boukou de pasion e demosion, parski mo viv an parti sa period la direkteman. Mem sitiasion, mem metod, bay vinn bat bann militan. E sa inn arive il y a kelke zour. E li enn Sa mo dir dan listwar, parfwa ena bann epilog ki parfwa trazikomik, n'est-ce pas? E evidaman, Habib, ou kone listwar, taler la ou dir non, e mo kone kan ou dir bann kiksoz, ou dir li pertinaman, avek boukou demosion, ou pa dir bann kiksoz ki anvole, ou koz Steven Sinien. Alor, si bann dimoun ekout sa bann sante angaze alepok ki ti ena, li ase pou fer ou disan marse dan ou lekor. Exact. Alor, ena bann kiksoz ki nou aprann dan lalit, nou pa atann nanye kom rekonpans. Voilà. Ou kone, kan nou dir, kan nou koz ek lapopilasion, fode nou sinser. Fode ki pena lipokrizi ki atase avek. Fode ki nou pena bann aryer-panse. Zordi nou dir enn zafer, e dime nou derive, nou fer enn lot zafer. Kan nou dir fer politik otreman, kan nou dir ki nou pa dakor ek sertin sistem, vedir ki ou ena bann ideo, ou ena bann lide ki ou anvi fer li meyer. Me seki ou'nn brose la, kom enn tablo, pou mwa, mo rapel sa bann lane de brez kot le MMM finn pase, sirtou dan mem rezion ki Curepipe, right? Kot ti ena bann regn, e bann kiksoz ki'nn arive, e zordi, apel politik otreman. Si enn dimoun ki'nn sorti dan sa fami, dan lafami militan, ki'nn konn bann vre valer, bann ki inkarn bann valer di militantis, mo pa krwar zot ti gagn drwa fer seki zot fer. Wi. E sirtou ki inn ekrir, inn sef komite redaksion de la nouvelle constitution du MMM. Exactement. Alor, tousala port nou a reflesi seki pe arive zordi. Ou kone, yer, mo tann par koinsidans, mo get lor mo paz Facebook, mo trouv ansien speaker pe koze, right? Ou kone kan li vinn dir ki listwar pou retenir, listwar pou retenir ki li ti enn speaker dan Lasanble Nasional. Alor, tou seki li'nn fer, li pretann li'nn fer seki bon. Me mwa osi, mo kapav dir li, listwar pou retenir pou tou sa bann fras ki'nn arive dan parlman, an term demokrasi, an term liberte dexpresion, et cetera. Pou, dan so kote, mo trouv sa malsin ki li, li vinn dir zordi, kan li ti bizin sed so plas pou fer plas pou enn lot, zordi li pe vinn lager lor enn sort batay politik, alor ki sipozeman ti bizin enn azanda dan sa kote la. Mo azout enn ti fraz lor la, e mo rapel ki le PMSD, li pa ti dir li ofisielman, me bann koze ki ti pe koze kan li kit lalians de lopozision, li ti pe dir, kouma dir, se gras a PMSD ki loud speaker is out. Li ti dir sa. E pou ki Ti Kok rant dan so plas, setadir Ti Kok, kouma li apele, Adrien Duval. Li enn bon garson. Korek. Me se pa enn ironi de listwar, kan nou dir ankor parey kouma Steve, ki sa dimoun ki sipoze inn bizin ale akoz PMSD inn zwenn MSM, sa dimoun la pe anons la konkretizasion prosenn de lalians MSM. Avan mem ki lider MSM dir sa. Alor, ena bann, kouma nou apel sa, ena bann epilog. Epilog mem, se sa, non? Bann epilog, non? Prolog avan, epilog, bann epilog, whatever, mo pa kone kouma apel li, ki montre ki kan ou trair, sa fer ou aval, pa oule ki zot kapav avale. Vwala, mo les ou. E donk, ena enn lot kiksoz ki'nn arive ankor sa semenn la. Ena enn menas, mo pou bizin dir nou. Ena li lor paz Facebook, nou trouv li. E ena enn menas iminant. Mo espere ki pa arive, ki lapolis pou al aret Mervyn Bitton. Se pa mwa ki dir sa, ena lor, parski li finn denons enn o kad ou enn bos de enn institision. konstitisyon paraetatik, e avek bann dokimantasion, avek bann prev. Lapolis sipozeman ti pou aret li, mo pa dir bien, mo pa dir ki lapolis ti al aret li, mo dir mo tande, ena lor Facebook partou, ki lapolis pou aret li pour avoir été en possession des documents confidentiels. Alor, mwa, mo gagn enn dokiman konfidansiel ki vinn prouve ki intel inn kokin, par exanp. Olie al atak boug ki fer lekrim, al blok sa boug ki al gagn dokiman. Me sa osi enn lot ironi de listwar, sa, mon ami. Ba, evidaman, kone, Bayabi, mo pa kone si pa enn koinsidans de listwar, mo pa kone si pa lanatir mem pe fer bann kiksoz dan enn fason, right? Pou ki lapopilasion dan son lansam, e mo adres mwa la ek bann zenn, ek bann gran dimoun, bann fami, bann responsab de lafami, eski pa trouve ou ki sa gouvernman la, a lavey de enn eleksion zeneral, kouma dir, li pe shoot himself in the foot? Li pe donn li kout bal dan so prop pie. Alor, mo pa konpran. Dan enn demokrasi, ou bizin kapav ena sa liberte. Tou dimoun, si so liberte menase, vedir ki nou bizin reget nou pozision. E mo krwar sinserman ki zordi, ou kapav pa tann dimoun koze, ou kapav pa gagn bann gran, gran manifestasion, ou kapav pa gagn boukou dimoun dan bann reynion, dan bann miting, me selman ena enn kiksoz ki mo sir e sertin. Tou sa bann zenn ki pe ekout mwa zordi, bann vie dimoun ki pe ekout mwa zordi, servi bien nou lespri. Get bien an aryer, pandan 10 an, ki kantite sa gouvernman la finn badinn avek ou, avek sa pei la. Mwa, mo krwar ki bann la pe atann kan sa zour ki zot pou gagn sa zarm la. Kan zot pou gagn sa zarm la dan zot lame, sirtou, hein, avek disolision egalman, right? Pou ena enn lespes mouvans, e ou pou konpran ki sa zour ki sa dimoun la pou trap sa kreyon papie la, li pou dir sa avek tou seki ena dan so trip, depi so linteryer, li pou met sa lakrwa la kot bizin mete. Pou ki li kapav dir, to finn fer domine ek nou, me zordi, ena retour, ena retour parey. Ena enn lot koze ki nou tande an 2000, nou tann li an 1991, nou tann li an 1900, plizier lane, plizier fwa, e sa donn enn sign avan-kourer de rezilta ki pou ena. Mo rapel, nou viv pratikman tou eleksion de 1958, mo ti ena 12 an. Donk, vre ki kouma ena laper, eski sa, mo trouv sa partou kot mo ale demin. E enn laper, dimoun dir, ah, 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 kouma dir, ki pozision tata, li dir, ah, ah, ah. Me li pa le koze devan lot dimoun, li per. E ou, lider istorik di MMM, lider de, enn lider adwin de lalians, enn gran alians a kat parti, ou ki laba, e, me kouma ou trouv sa, ou enn depite, ou, e ou enn manb de lopozision, e ou di MMM? Ou kone, kan nou koz seki nou koze taler la, a tou le nivo, le gouvernman finn instal e finn, kouma dir, met bann kiksoz e dibout pou ki fer sa lepep la e gagn frayer. E ou kone, pandan 10, 20 lane, kouma zot inn rant dan bann institision, e zot inn, MBC inn vinn, kouma dir, zot lakaz. Alor, ena osi bann dimoun ki pe fer tou sa bann zistwar la, parski zot pe instal sa, zot krwar ki kan zot fer sa, bann dimoun pou res trankil, bann dimoun pa pou kapav fer nanye. Me mwa, mo pe dir ou fran, mo lor terin, mo vir partou, mo ekout dimoun, mo pran lapenn ekoute Sa enn pli gran kiksoz ki ou kapav, terapi ki ou kapav fer, ekout dimoun, parski dimoun ena boukou kiksoz ki li dir ou, me ou bizin kapav lir li dan son lansam. Le moman pe arive. Le moman pe arive, fer seki zot anvi. Sot kot zot anvi, rant dan ninport seki bann kiksoz ki zot pe fer la an se moman pou efrey bann dimoun. Servi tou mwayin, tou taktik ki ena, me tousala pa pou marse. Nou trouve noumem, apartir bidze, ki kantite kado finn done. Me tousala pa'nn marse. Me tousala, kouma mo dir taler la, dimoun pe atann ki le zour de eleksion pou ki li kapav pran so desizion. E efektivman, ena boukou bann obzervater, anfin, dimoun ki pa direkteman dan parti politik, bann zournalis, zot swiv seki pase, ena boukou dimoun ki trouv sa seri mezir popilis e popiler ki gouvernman pe pran, e gouvernman pe pran depi enn bout letan, pa zordi, hein, depi enpe letan, e nou pe kalkile si li pou marye demin pou gagn limel kado tou. E nou pe mem panse ki pou gagn enn ti plas dan pisin ki Maharaja ti pe okipe lontan. Pena nanye de move ladan, hein. Enn Maharaja, li bizin dan pisin normalman, dan larivier kouma mwa. Donk, sa kantite kado, sa kantite kado ki finn done, ki pou done, ki pou kontigne done. E boukou dimoun inn dir mwa ki lefet ki Privy Council dan so bann zizman lor kes Hurundayal, et cetera, pa'nn bien definir quelle est la ligne de démarcation entre disolision parlman, ant bribe elektoral, ant manifest elektoral, ant bann desizion ki pran avan e ki met pratik pandan ki parlman disout, pa ankor bien kler. E donk, ena boukou, boukou ki pe fer e pou kontigne fer. E ou panse ki malgre tousala, bann vie dimoun ki ena 325 000, 60 000, bann zenn, bann ki ena 18 a 30 an lane, pou gagn konpiter kado, pou gagn sesi, sela, ou panse ki sa pa pou inflians enn tipe eleksion la? Ou kone, malerezman, nou trouv li e nou pe konstat li. Labous, pe met disik dan labous a tou le nivo, hein. Zordi, ou pa rekonet bann kiksoz ki enn gouvernman sipoze fer. Ou pa rekonet sa. Me mo redir ou, Bhai Habib, zot fer seki zot anvi. Tou bann mezir pe pran, dimoun la fini par konpran. Dimoun la fini par konpran seki ou pa kapav deles ou enn lepep pandan 4 an, pandan 4 an kiksoz, alavey ki ou vinn dir bannla, mo la, be, mo ena sa kado pou ou, be, li pa posib. Demin, mo enn kamarad inn fek avoy mwa enn not atraver mo koleg dan lateknik. Li dir, be, ou kone dan nimero 19, Madam Fazila Daureeawoo, vis-Premie Minis, minis Sekirite Sosial, mo tann li pe fer enn operasion labous dou, mo pa kone kalite labous, ki kantite dou so labous pou kapav ete. Anfin, mwa, mo kone labous dou pe fer partou, e, me dan nimero 19, pe fer sa an partikilie. Mo kone pe donn enn pake kiksoz, me seki mo'nn konpran la, seki mo'nn tann dir la, dan enn bann evennman ki ti arive la, mo'nn tann dir ziska inpermeab pe donn kado. Mem kan pena lapli. E pandan sa soley pe vinn feb, pena lapli, me inpermeab, e seki mo'nn konpran, se enn inpermeab ki mark Mauritius Telecom lor la. Ay, Mauritius Telecom. Mauritius Telecom. Direkteman pe partisip dan finansman kanpagn elektoral. Alor, sa bann inpermeab la, wi, inn montre, e ki'nn partaze, e kouma nou kone, Mauritius Telecom ena enn gran share di gouvernman. Savedir, non, me se pou lepep, se pou lepep. Se fon piblik. Alor, ou pa kapav ariv sa nivo la. Mo demann madam laminis, avek boukou de limilite, omwin kone, ena kiksoz ki nou pa kapav depas laliny rouz. Ou pa kapav, la, inn ariv inpermeab. Mo pa pou koz bann lezot zafer. Ki kapav done ankor. Done, me ou pa kapav. Samem ki mo dir, kan ou fer politik, kan ou fer politik, ou bizin fer politik avek konviksion. Ou bizin ena laliny de kondwit. Ou bizin baz ou bann valer. Ou pa kapav met pri lor latet dimoun. Ou pa kapav panse ki sa dimoun la lavey de zeleksion. Samem, kouma dir, fer lepep asistana. Ou pa kapav al sa nivo la. Ou bizin kapav respekte dignite enn dimoun. Si so drwa, li bizin gagne. Li bizin gagn li kan li bizin gagne. Non, me pa alavey de zeleksion. Enn inpermeab, be si pena lapli, be eski inpermeab la, ena enn zafer pou tourn li anba lao, lerla li vinn enn zafer pou soley, pou protez kont soley. Mo pa kone. Pena lapli la, toulezour, ankor dan Covid, dan ki lapli, mo dir mo kontan, parski se enn foto ki bann kamarad ti tire. Non, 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 mo ti kapav montre, me seki mo trouve, seki mo tande, mo isi, parey, kouma sa, sa, me mo demann sa bann kestion a poze. Eski sa se pa direkteman bann bribe ki Se sa, mo panse, mwa, ki bizin ena bann, mo koz bann avoka, mo pa konn lalwa, mwa, hein, parey kouma ou, anfin, ou enn leziz, ou enn dimoun ki pas dan parlman, ou konn li mie ki mwa. Me mo panse ki bizin ena enn sistem pou ki kapav konstitie enn dosie solid kont bannla, mem kan zot perdi osi, kapav pou zot, mo ti fer exanp Duval, ou rapel, dan Beau Bassin, Tempo, wi, me ti perdi so kes la. Mem ki li perdi eleksion, ti perdi. Donk, mo panse, mwa, ki bizin fer bann, vwala. Ena dimoun pe avoy mo teknisien, silvouple, sa foto la, li kapav pas. Bon, se pa grav. E taler nou va pas li, taler nou va pas li anba grav, pa kas latet. Donk, seki ve dir ki ena enn problem, pa kapav konstitie bann avoka. Mo rapel pou Xavier Duval, Tempo, 99 la. E ti ena bann avoka ti fer travay, e ti fer dosie solid, ti perdi. Duval ti perdi, me Duval ti perdi eleksion osi. Wi. Non, li ti gagn eleksion. Ti gagn eleksion, me apre lerla, li ti gagn depite. Wi, ah wi. Me eski pa pe kapav fer? Ah non. Panse bizin bann kamarad reflesi lor la, trouv enn tipe. E ki bann, bon, on peut dire, bann mezir ki bizin pran, e pou kone a ki limit ki nou bizin arete, e vwala, mo panse, e kouma nou pe koz, nou trouve ki efektivman, boukou bann dimoun pe koz sa. Boukou bann dimoun dir mwa ki ena sa zafer pe done partou, e mem bann vie dimoun, mo mama koz ar mwa, dir mwa, eski done nou pran pou nou pa pran li. Bon, mo espere ki dimoun fer sa, pa mo pa espere, mo dir ki sa kapav arive. Bon, nou vinn lor enn lot problem ki tous boukou dimoun. Apre nou pas lamizik, lasanson de Sylvain Tignin, Andi ale, andi ale. E ena enn lot gro problem ki arive, sa osi ena intervansion e violans polisier, e bann polisie an sivil, bann polisie, oubien zot ti bann bay, mo pa kone. Kan dimoun li an sivil, mo pa kapav kone, si enn bel boug, be mo kapav krwar li kapav enn taper, li kapav enn polisie, mo konn sa mwa. Donk, finn ena sa dan landrwa ki pa vinn bien kontan. Kouma apel sa, pa Poud d'Or, kouma apel sa? Kot d'Or. Sorti la Poud d'Or, li apel lor Kot d'Or. E la osi, nou trouv bann zimaz, parmi ena mem bann dimoun kouma Rajen Nansinghen, ki enn ex-profeser liniversite de drwa, e ti ena plizier bann lezot dimoun, e inn bouskil zot, inn preske, kouma dir, agres zot. E sa osi inn arive, lor ki zafer, se ke lakominote, le Morisien de lakominote tamoul, zot ti gagn enn bout later dan triang de Réduit, non, n'est-ce pas? Pou ki zot fer enn sant kiltirel, enn plas istorik. E ena tou bann argiman ki explike, e sa ti done par le gouvernman dirize par Anil Jugnauth e Paul Bérenger. E apre, gouvernman inn vini pou kit magouy. Ankor, mo ti gagn lonbr de X, le gran revolisioner, mo ti dir, ena bann dimoun ki pou al fer enn senn, pou fer enn home, si mo pou al fer, mo pa kone, enn klinik, ou enn kone ki zot fer. E la, inn ena le mouvman Rann Nou Later. E mouvman Rann Nou Later, inn pe lager, e pe dimann retourn li so later pou li fer so konstriksion. Ou, enn fwa mo ti dan enn reynion, mo ti al kom enn manm de la sitwayin, dan sirkonskripsion dayer, e kot zot ti koz sa, ki ena pa Mohamed ti la, ou ti la, ena plizier, mo ena lot kamarad, e apa osi ti la, ena plizier dimoun ti la, mo osi ti la. E kel lasitiasion la, aktielman? Pa pou regagne sa, ki pou arive la, ki pou arive la? Be, la, plis mo, parski enn size ki daktialite, mo pran li depi le komansman, se ki, se vre ki sa later de Triangle de Réduit la finn done dan gouvernman MMM, MSM a lepok. E se te Paul Bérenger, sa nou Jugnauth, se te Paul Bérenger ki ti swiv sa dosie la. E la, ti donn bann diferan sant kiltirel, right, ki li Tamoul, ki li Limca, bon, ki li koumsa, Limca, e ki li osi bann Hindi speaking, e ti gagn sa bout terin la, e osi lakominote mizilman ti gagn bout terin. Li osi ti gagn bout terin. Kat konpozant ti gagn sa. Mo rapel. Alor, de ladan inn aksepte pou bouze pou al Côte d'Or. Limca inn refiz pou bouze depi Réduit, ek osi bann Tamoul dan so lansam, e finn refiz pou bouz laba. Alor ki le sant kiltirel, kan nou kone, Tamoul, li so bann manm nome par le gouvernman, alor ki zot ena enn devwar vizavi gouvernman pou zot, pou pa dir enn lot mo, pou sign sa kontra. Alor, me mo ti poz enn kestion dan parlman pou dir ki eski finn ena enn konsiltasion at large avek lakominote Tamoul? Organizasion. Right. E se EPIC, se Mauritius Tamil Employees Federation, eski finn ena enn rankont? E zot pa'nn pran sa an konsiderasion, me finalman, kan nou gagn enn vot ki pran par lafederasion, nou trouve ki 106 kovil ki'nn vot pou res an plas, 110 kovil ki'nn vot pou res an plas dan Réduit. 110 kovil lor, sis, wi, sis inn vot pou al Côte d'Or. Côte d'Or. Alor, li enn kler indikasion ki la grann majorite, la grann majorite pe anvi res dan sa landrwa la. Wi, dir mwa enn kou, sorry, hein. Ena dimoun inn fer mwa sa remark la. Inn dir mwa koumsa, get sa. Inn donn zot enn later, e pe repran li, me selman pe plas zot dan enn lot landrwa, e gouvernman pou finans enn gran parti lakonstriksion di batiman ki pou eberz le sant ou whatever ou apel li, me kifer zot pe, zot pa le aksepte? Parski pou seki mo'nn konpran, dan bann reynion ki mo'nn ale, se ki pou fer enn sant kiltirel. Nou pe koz ladans, nou pe koz lavwa vokal, nou pe koz tou la. Zot panse ki sa landrwa la, li pa ideal pou fer sa bann aktivite la. E dayer, sa rezion ki mo donn zot la, se enn rezion kot nou kone, mwa, mo'nn travay, mo'nn depite dan sa rezion la, dan sa rezion nimero 8 la, se enn rezion kot vremem imid. E Hermitage, boukou pli imid ki Réduit, ki Réduit. Alor, se te sa laplas ideal. Apre, kot li ete, kot li baze, enn baz istorik e fasil gagn akse, et cetera. E lakominote Tamoul atas enn linportans partikilie, par exanp, bann Limca, Indo-Mauritian Catholic Association, atas enn lintere partikilie, parski nou bann anset, bann Tamoul, bann Limca, inn sorti depi la, ena enn listwar deryer sa. Alor, se enn tipe latasman osi dan sa kote la ki fer zot kontign gard sa manifestasion la, sa laflam la, e pou ki res dan Réduit. E pou pa trouv okenn rezon. Ena dimoun inn dir mwa, sorry, inn dir mwa koumsa, be al fer ou bann home, bar klinik, bar lopital prive, bar, et cetera. Al fer li laba ou. Wi. Me zisteman, mo pa konpran sa lozik ki, kouma dir, vinn trouv dan lezot zafer pou vinn dir non, pou pe redefinir teritwar, pe get sa, pe get sa. Ou pa kapav tret enn kominote dan sa fason la. Ou pa kapav, mo dir li konsern kat kominote an partikilie, de finn aksepte, ok, me mo kone ki pa zot lintere ti pou ankor la. Zot al laba, me ou pa kapav. E mwa, mo rann omaz a sa bann kamarad ki pe kontign les sa laflam la alime, pou ki revandik sa terin la, e an partikilie kamarad Kanak Sabe, ki dan sa mouvman la, avek so lekip, e ki vremem pe fer enn travay dan sa kote la. E mo kone ki lansam de lakominote Tamoul, e parey kouma bann Limca osi, solidman finn dir non, no retreat, no surrender, zot pou res la e zot pou la. Etan ki mo'nn dir tousala, mo kapav pran langazman, parski mo'nn ekout toulede lider de Lalians, Navin Ramgoolam e Paul Bérenger. Toulede finn dakor ki enn fwa o pouvwar, sa later la pou retourn a lakominote tamoul e li ka. Mem si lezot, seki ti gagn anvi revandik li, zot kapav. Zot kapav, zot kapav gagn li. Alor, dan sa kote la, nou gard lespwar, e Bhai Abid, nou gard lespwar ki omwin lakominote kapav gagn satisfaksion dan sa kote la. Right? E mo kone ki ena boukou bann kamarad, ki li mwa, ki li kamarad Veda Balabouti, ki li kamarad Narsinghen, e ki li bann lezot kamarad, e pou donn enn koudme. E mem François, mem ki pou donn enn koudme la. Wi, exakteman. Right? Tou bann kamarad, e pou ki nou kapav redres sa sitiasion ek fer seki bizin fer. Permet mwa zis konklir. E alepok, kan sa ti large, mo ti pe travay dan enn lot radio, mo ti pe fer Koze nou Pep. E enn bann premie zafer ki mo ti dir alepok, ce qui est donné ne peut être repris, sauf en accord et après négociation entre la tripartite comme ça. Zisteman, sinon se vole. Quand on a donné, on a donné. On ne peut pas reprendre ce qui est donné. Mo donn ou enn zafer, mo pa kapav repran li. Sirtou later, li pa kouma enn ver, mo donn ou enn ver, mo repran ver la. Non, later, sa, li imobil, li an plas, li. Mais ce qui est donné ne peut être repris, sof si ena diskision, negosiasion, ena enn konpansasion, nou kapav, sa kapav. Me dan le ka, dayer, depi komansman, mo soutenir sa, e rann nou later, zot, E zis pou konklir lor la, Bhai Abid, taler la ou dir sa, mo pa'nn rebondi lor kestion direk. Kan ou dir ki zot gagn terin pli gran, e osi pou finanse, Non, seki Bhagga pe dir, sa mem, sa mem, gouvernman finn dir sa, right? Me ena enn leson a tire la. Ena enn leson terib a tire. E la, mo salie tou sa bann kovil, so prezidan Federasion Tamoul, so bann dimoun ki nek li, e tou sa bann kovil, ki'nn aksepte, mem ki gouvernman finn dir pou finans sa, zot inn refiz sa. Kone ena boukou de leson a tire ladan, right? Dan lavi, ou pa kapav aste tou kiksoz. Tou kiksoz, larzan pa kapav. Pou mwa, sa inn retenir dan mo latet, dan mo servo, right? Bravo a sa bann kamarad la, bravo a bann lider, bravo, listwar enn zour pou retenir zot non, listwar pou koz zot kom etan bann dimoun ki ena bann prinsip, bann valer, e zordi nou konstat li, e nou atann ki dime nou pou trouv lalimier. Vwala, dime nou pou trouv lalimier, e an atandan ki nou kontigne set fwa si politik, politik, politik mem, e lor sirkonskripsion nimero 19, mo ena bann kestion, eski regle le trwaziem kandida ou la trwaziem kandidat o nimero 19, eski ena bann sertin landrwa ankor ena problem, nimero 4, ena, anfin, nou pou koz lor la, nou pou koz lor la sirkonskripsion limem, bann pli gro preokipasion ki ena, ou konn sa tre bien, e ki ou trouv dan pei an antie, ki bann zafer ki nou ena, nou ena bann kestion dord politik, politik mem, e nou fer demann larezi, si zot kapav pas nou lasanson ki interprete par Steven Thillien, regrete, notre regretté ami, Steven Thillien, e ki enn sante ki li ekrir, mo bliye ki lane, e li finn sant li a plizier repriz, e li sant li dan bann landrwa kot ena 75 000 dimoun dan Port-Louis, pou laniverser lindepandans 10em an 1978, e ou imazine 75 000 dimoun dan enn landrwa kouma Place du Quai, fet laniverser du 11 au 12, lev pavion a minwi, se extraordiner ki, mo pa kone si sa pou retourn enn zour, sa tip de ferveur popiler. Donk, nou ekout Steven Thillien ki li rakont nou zistwar, pa zistwar, me li rakont nou lezanekdot, kot Anjali Bhupen, ki ti ena enn baba dan so vant, donk li ti ansint, e kan lapolis inn tir lor li, li mor avek so baba dan so vant, e Steven dir li ki so zanfan, ni li kapav trouv soley, ni li kapav trouv lalimier, li res dan vant so mama e li mor. E ena enn lot poet inn dir, ni li kapav trouv reyon de soley, e ni li trouv kler de linn. Donk nou, enn lot poet ki dir sa, nou, ekout, mon ami, mon cher, très cher ami, Bondie gard li kot li ete, nou ekout li sant Anjali. Anjali, kan nou pans lane 43, le 27 septembre 1943. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Ler mo pans lane 43. Par bann dirizan profesionel, lalit travayer ti vande. Par bann dirizan profesionel, lalit travayer ti vande. Kan bann travayer rezinbe, misie la so letan ti grinse. Kan bann travayer rezinbe, misie la so letan ti grinse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Misie Duneville Belviarel, 15 kout fize linn tire. Misie Duneville Belviarel, 15 kout fize linn tire. Sink pov malere linn touye, larivier disan ti galoupe. Misie Duneville Belviarel, 15 kout fize linn tire. Sink pov labourer linn touye, larivier disan ti galoupe. Sink pov malere linn touye, larivier disan ti galoupe. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Anzale, Anzale, enn mama perdi so lavi kout fizi. Anzale, Anzale, enn mama perdi so lavi kout fizi. Pa ti donn so baba enn ti sans pou li get soley azordi. Pa ti donn so baba enn ti sans pou li get soley azordi. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Parmi travayer revolte, divizion pa ti fer so sime. Parmi travayer revolte, divizion pa ti fer so sime. Zordi listwar pe koze, pran zot destin dan lame, pran zot destin dan lame. Zordi listwar pe koze, pran zot destin dan lame. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Ler mo pans lane 43, mo lekor tranble, eksite. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan li marse. Larm mo lizie li koule, dan lavenn disan. la tre bel sanson angaze de Stephen Tignin, group kiltirel morisien, e ti ena Ramsamy, ti enn bann fondater, ti ena Odile Sebro, e ti ena Fanfan, e ti ena osi Sarojini Silvasen, e ti ena plizier kamarad, ikonpri mwa, biensir, e nou rapel zot ki Anjalay ti aze de 32 an, e li ti ansint, e li tonbe anba bal lapolis le 27 septanm, ki enn lindi, le 27 septanm 1943, e par laswit, gras a bann mouvman de la kominote tamoul, me osi de laklas ouvrier, de bann sindika, et cetera, inn nom le stad Bellevue Harel, e dan lenor, inn apel li le stad Anjalay Coopen. E se enn ouvrier agrikol, setadir enn dam labourer, kouma Bérenger ti dir li, dorizinn tamoul, e li perir donk sou le bal de lapolis ki ti oule kraz enn manifestasion, enn lagrev d'omwin 300 labourer, e ki ti la a Bellevue le lindi 27 septanm 1943. Se enn sinbol de larezistans de laklas ouvrier ki kontigne e ki repran par Parti Travayis an 1936, limem, e par laswit, li repran par le MMM dan lezane 69, 70, 71. Nou rapel bann lagrev ki ti ena an 71 atraver lepei. E mem argiman ki servi kont lagrev de 71, ki ti servi kont lagrev de 37 e de 43. Se listwar sa, hein, nou pa pe blag personn. Donk, nou ena enn foto, kiksoz ki pou pase, e enn foto de Anjalay, de so, kel foto? Isi. Par desi, par desi. Par desi. Pa konpran. Donk, mo kapav kontigne koze mwa, hein, parski foto la pa pe. Wi, wi, kontigne. Donk, vwala, Deven, nou ti koz, nou fer enpe de santiman la, nou fer enpe demosion, me se inposib qu'on parle pas de la lutte e ki pena enpe demosion, n'est-ce pas? Ena enn poet ki apel Maalouf, Amin Maalouf. Li dir, la mémoire des mots se perd, mais pas celle des émotions. Voilà. Donk, nou kontigne, nou vinn lor enn problem ki tre, tre egi, e kan mo get bann zenn, mo sagrin terib, kan mo get bann statistik ofisiel ki mo lir anba statistik, par lexperyans ki nou ena, 50 an dan metie zournalis kanmem, e kan nou koz ek bann zenn, kan nou al fer reportaz, nou rant dan Plaisance, 9 er diswar, bann la dir, mwa, nou kapav dan Plaisance, 9 er, 9 er, selman, mwa, mo rant partou, e nou get sa leta, sa dega ki ladrog inn fer, sa dega ki inn fer, mo kot mwa, pa ti ena enn zanfan ki fek, il y a quelque temps, inn desede, inn gagn so lekor anba boutik dlo. Ki inn ariv li, li disparet, li sey sa. Enn zour, li apel bat dan latet, enn zour, apel bat dan monie, enn zour, apel bat dan zorey, mo pa kone, me zot eseye zot. E li, bon, pov boug la, li pe fer kobay. Donk, à Rose-Hill, Beau Bassin Rose-Hill, il n'y a pas que le centre de Rose-Hill. Il n'y a pas que la partie bourgeoise, entre guillemets, hein, à l'époque, on peut dire, bann bourgeois, bann bourgeoise, mais il y a aussi beaucoup de bann régions défavorisées, bann régions kot li vinn boukou plis bann later fertil pou ki sa trafik ladrog la fleri, li grandi, li pa fleri, enn mo zoli, fler pa kapav servi pou zafer ladrog, me dizon ki li devlope, li vinn enn zarm, li vinn enn zouti, e li pe touy bann zenn. Ou anplin dan sa sirkonskripsion la, e ou roul boukou plis dan sa bann rezion le pli defavorize, e de 19, e de 20 egalman. Wi, Balabib, mo pou petet sok ou, pou mo dir ou mo konsta de lasitiasion. Ale. Alor, zordi, kan mo koz sa size la, li tous mwa enormeman, parski mo krwar dan lafami, e mo krwar dan nou pei, e mo krwar osi dan douler bann dimoun. Mo koz ek bann mama, bann papa, bann per de fami, bann mer de fami. Mo koz ek lapopilasion an zeneral. Lontan, ou ti kapav dir, dan tel rezion, e get sa, pa kapav rant laba, ena ladrog. Dan tel rezion, wi, ena bann landrwa, bann zone interdi, kouma dir. Vwala. Right? Me les mo dir ou, e mo sir tou dimoun pou dakor ek mwa. Zordi, ladrog sintetik sirtou. Sirtou sintetik. Finn rant partou. Pa zis dan lavil, dan lakanpagn. Partou dan bann fin fon vilaz. Partou. E mo pou dir ou enn lot zafer, li tous boukou osi bann dimoun, bann dimoun ki dan bien. Right? Parski nou ena enn problem. Zordi nou realize enn tifi, enn zanfan 14 an, ki al nom metadone. Li al nom metadone, hein? Zordi nou realize ki enn miner pe vinn paser. Zordi nou realize ki dan lekol, dan kolez, ladrog inn rantre. E kan ou dan lakaz, ou pe ena konfians lor zanfan. E lekol, li enn landrwa, enn landrwa safe. Safe. Right? Sipozeman. Lontan, si ou iniform pa mem kouler, enn tigit, e pa, bann la retourn ou lakaz. Si se enn iniform master, kare, kare. Me zordi, ou pa kone kot pou fer konfians. Dan sime, partou kote, kan mo dir ou sa tous tou dimoun, ziska bann zenn, se, e tout leklas sosial. E mo pe dir ou fran, sa problem la, si pa pran li par so korn, si pa pran li a tan, si nou pa deplway bann gro mwayin pou aret bann baron ladrog vizavi sa bann pov malere, bann konsomater, bann konsomater, right, ki tom ladan pou bann rezon ou d'une autre, me ki bann malad, ki bizin swagne, dapre l'OMS, right? Me zordi bann baron lib, bann baron pe fer, bann baron gagn kontra tou, mo ta dir. Me le problem est là. Le problem, nou, enn paket dimoun dir sa, dan sak rezion kot mwa, kone ki lot kote laba, ena sa. Me kifer nou, nou trouve, lezot pa trouve? Lotorite la pa trouve. Me kwa, roubi kont zot lizie, mo pa kone, me selman, li enn problem, li enn problem, se ki ou soulev sa, Yavik, e mo sir, parski ou tann boukou dimoun koz sa, me se pa posib, zis lor la, si ankor de, trwa, kat, sink bann ane ankor, sitiasion kontigne, right? Abe pei la pou koul par limem avek sa problem la. E osi, mo konn sa tre bien, parski mo'nn fer plizier reportaz, kouma ti dan Radio One, par exanp, lor ladrog sintetik. Mo'nn zwenn enn garson 17 an. Bel boug, mo dir ou. Right? Li droge depi laz 13 an. E kan mo get dat, sa enn dat ki, kouma dir, ladrog sintetik inn koumans propaze an Moris. Mo konn sa domenn la bien, mwa, parski mo fer kom zournalis. Me mo pou poz enn kestion. La, ena eleksion zeneral, dan enn mwa, dan de mwa, e tre probableman, selon bann sondaz, selon bann obzervasion lor terin, se lalians kadri, pa kolor, me kadripartit, ena kat parti, Travayis, MMM, e Nouvo Demokrat ek Rezistans ek Alternativ, se zot ki pou gagne. Me mo gagn linpresion ki boukou defwa dan kanpagn elektoral, bann parti politik, ikonpri le Parti Travayis, ikonpri le MMM, ikonpri inpe tou dan sertin moman, fer bann gran, gran deklarasion, fer bann gran, gran promes pou dir ki kan nou vini, ar nou, et cetera. Me apre, li ariv mem zafer, eski ena enn vre volonte politik, enn vre mwayin finansie, enn vre mwayin imin, setadir bann dispozitif imin, bann dimoun ki konn fer li, bann dimoun ki for ladan, bann dimoun ki kapav fer travay la, e enn lapolis ki servi boukou plis so lintelizans, so servo, olie servi misk, bann dimoun ki, eski nou pou ena vreman, ou antan ki enn dimoun ki pou eli demin dan nimero 19, e tre probableman, mo swete ki demin ou kapav retrouv, poukwa pa, hein, ou kapav retrouv dan le gouvernman kom minis, e pena garanti sa, me ki manier ou kapav konvink mwa, e atraver mwa, bann dimoun ki pe ekoute, e ils sont des milliers, non seulement à Maurice, mais par diaspora, ki efektivman vous allez faire sa lafer ladrog la vinn enn de bann konba dirzans nasional? Enn de bann rekomandasion de rapor Lam Shang Leen finn dir nou, finn sitie problem la, e li dimann pou demantel ladsou. Parski li konpran, zot konpran, komision finn konpran ki ena bann gro problem a sa nivo la. Sa, enn kote. Alor, volonte la, deza, li montre ou, okontrer, mo trouv ena bann dimoun dan sa linstitision la, finn gagn boukou plis mwayin, e zot inn valorize boukou plis, e ki, olie ki trouv bann solision. Me les mo dir ou, Bhai Habib, se ki, o nivo de Lalians, tou dimoun pe koz mem langaz ki mo pe koze zordi la, lor radio. Tou dimoun pe koz mem langaz. Ki li Navin Ramgoolam, ki li Paul Bérenger, ki li bann lezot kamarad dan Lalians, pe koz mem problem. Se ki zordi, nou konstat sa problem la avek boukou, boukou, kouma sa apel, nou trakase pou sa. Alor, se pa ki demin, kan nou vinn o pouvwar, nou pa pou donn bann mwayin, nou pa pou fer le neseser, parski zordi, kan nou rant dan larezion, tou dimoun, bann paran, ena mama ki zwenn mwa, ki koz ek mwa, larm dan lizie. E ou kone, mwa, mo deza pa voy lwin pa enn Dan lakaz, trwa dimoun pe droge, fami la fini net. Alor, se sa bann priorite ki Lalians pou bizin pran. E ki bizin veye a seki nou pran. E seki, e nou, lapres, nou fer. E seki nou fer, e bann swivi pou ki ena sa. Me an deziem, personn pa'nn poz sa kestion la zordi, Bhai Habib. Ou realize nou ena sink minisipalite, nou ena district council. Deza 12 an. Minisipalite finn ranvway eleksion plizier fwa. Right? Me ou kone lontan, alepok Jean-Claude Delespaque, e bann lezot kamarad, wi, wi, Cyril Verodi, e Rajesh Bhagwan, e tou sa bann kamarad la, ki ti dan minisipalite. Nou ti ranpli dezaktivite dan tou bann sant ki ti ena. Tou bann terin, kan ariv 4 er, 4 er edmi, ou trouv partou bann zenn pe defoul zot. Bann aktivite kiltirel, ou rapel, ki ti ena. Kiltirel, literer, artis, tou ti ena dan zoz, e sa ti preokip bann zenn dan zot bann aktivite. Alor, pa gagn letan pans lezot zafer. Kan mwa, mo koz ek enn dimoun, enn zenn, e kan li get mwa, so mama dir mwa koumsa, koz ek li, ou kone, mo krwar li pe tom dan move sime. Mo fini gagn so, sa ki ete. Letan mo koz ek garson la, ou kone ki mo dir li? Mo dir li, get to grander, get to longer. Mo dir li, to kone, to ti met inpe pwa, to ti rant dan gym, to met inpe soz, e to rant dan laglas, e to get to mem, pwa to kontan. Li dir mwa sa ki vre. E zordi, mo dir, pran sa dimoun la, li fer, li rant dan gym, zordi, li enn profesionel. Nou zis enn gym vizavi kot. Li enn profesionel, mo trouv bann zanfan ki pe vinn fer, nou fer bann aktivite dan Rose Hill. Alepok, ti ena Nicole Ambrazine ki ti la. Wi, wi, mo konn, wi. Nou fer, nou detekte bann zanfan. Nou gagn enn garson ki sorti sanpion lor badminton. Letan mo fini, mo dir Nicole Ambrazine, nou trouv sa garson ki gagn sanpion la, dan so lipie, li pena okenn soulie, pie ni. Apel li, koz ek li, dir, pena mwayin, misie. Nou donn li mwayin. Lezanfan la arive. Bien, bien sir. Nou kre bann dimoun dan landrwa. Bann gran boxer dan Rose Hill. Wi, wi, bann footballer. Mem Beau Bassin Rose Hill, ti ena. Sa mem, ti ena Union Sportive Beau Bassin Rose Hill. Me tousala, li va avek. Lontan ti ena komite kartie, be, la, ou konn sa. Bien sir, mo konn sa tre bien. Me ki fer ti met komite kartie? Pou ki ou kone akote ki problem ki ena. Ala, ki kan ena problem, ou kapav al rezoud problem la antan ki bann lider, me ou les bann la lib, ou ferm sant, tel ler, ou pa pey overtime, pena aktivite, pena nanye, la pe fer tournwa football, parski eleksion, pou donn bann gro, gro pri, pou donn bann t-shirt partou. Abe apre, kout partou. Me pa kapav. Alor, se pou sela ki fer, mo panse, mwa, apre eleksion zeneral, le pli vit posib pou bizin ena eleksion minisipal, pou kapav redres e vilaz, e vilaz, e pou redres lasitiasion, met bann dimoun ki vini avek lintere pou travay pou zot landrwa, pou zot ward, e konn bann dimoun zot aspirasion, e ankadre bann zenn, e ankadre bann dimoun dan sa nivo la. Enn ti kestion, apre nou pou al lor enn size ki tre inportan egalman, e anfin, enn size inportan, e ena enn dram, enn deriv dan tou le demokrasi, ikonpri dan boukou bann pei deor, ki bann sinbol de la demokrasi, e a Moris, ena seki nou apel la demokrasi reprezantativ. Enn fwa mo'nn eli Devenn, Devenn inn al pou 5 an, Devenn pena okenn kont pou li rann mwa, li pena okenn kont pou li rann mwa dan enn striktir, napena nanye ki fer ki nou apel konsiltativ omwin, kan ou pe fer enn sant sosial, oubien ou fer enn zardin zanfan, oubien ou fer enn lekol maternel, oubien ou fer X, Y, Z, ou konsilte bann abitan atraver bann striktir. Pa nek mars mars, me, e to dir pa, ouwe, fer sa, avan li vini, li anbrouy laplis. Non, ena enn striktir dan lekel sa PPS la, sa depite la, sa minis la, li vinn demande, li fer enn travay de from bottom, from the grassroots to lao, depi lao ziska anba, fer sa dialog la, pa zis dan koze, pa zis dan retorik, pa zis ekri dan tele, dan radio, me dan larealite, kouma ti deza fer dan lexperyans ki ti fer, mo kapav dir nou, parski mo osi ti parti dan sa lexperyans, ti fer dan Beau Bassin Rose Hill. Kot sa invit dimoun dan konsey, vinn diskite. La, ki ena zafer extraordiner. Me eski Lalians dispoze pou fer enn lafnet e lor sa fason ki mo pe get lesoz la? Wi, ou kone, mwa, an tout imilite, mo kapav dir ou, mo enn dimoun ki mo aprann boukou avek bann dimoun ki ena lexperyans. Mo touzour rod konsey, mo touzour ena sa kapasite pou demann si mo pa kone, e bann advice. Mo'nn aprann boukou ek Jean-Claude Delestrac, mo'nn aprann boukou ek Phineas Salès, mo'nn aprann boukou avek Rajesh Bhagwan, bann dimoun ki la avan mwa, e a sa nivo la, right? E bann kamarad ki vini mem, sakenn inn pas temwin, inn vini. Me nou ti ena enn repitasion de bien fer. Ou realiz ou ki Beau Bassin Rose Hill, nou met lafis partou, pena eleksion, pena nanye la. Nou dir lemer fas o piblik. Nou dir, atande. Bon, avek sa lepok la, ti ena lemer fas. Mo fer sa, mo amenn tou mo lekip ek mwa dan sak rezion, demann tou bann dimoun avek bann ofisie ki la, zot problem, note, e donn zot enn dele, bann la ki dir komie letan sa pou pran, apre nou retourne, kone. Gete si travay a ete fe ou pa. Alor, se sa partisipatif. Se sa, seki ou pe dir mwa la, nou fer sa la, ki inn aret fer. E se pou sela ki fer, right, sa travay ki mo pe dir ki nou partisipe, nou fer, e finn koumanse depi lontan, e la mo bizin rann boukou omaz a boukou bann kamarad ki finn travay e ki kontigne vini, finn fer lasenn, right? Nou gagn, kouma mo pe dir, alepok, kan mo ti la, bann kamarad kouma, kouma li apel, Franco Quirin, ki lemer, e tou sa bann kamarad ki vinn apre, finn lemer. Nou kapav dir temwin la, lazans tripartit aktiel, mo pena, kat tripartit. Mo pena okenn dout, kan mo get sa lekip la, mo dir fran, lespwar li la. Dakor. E mo dir bann dimoun, ena kouraz, pa dekouraze, pli divan, kouma mo dir, mo rezerv sa term la, ena lalimier o fon di tinel. Vwala. E nou bizin trouv sime lalimier la, kouma dir Kaya, nou pou trouv sime la. E mo kone ki Deven kandida egalman, e li res, li bizin dan nimero 19, setadir Rose-Hill, Saint-Louis Rose-Hill, li pa tro akote la mem la, kouma sertin zot akote la mem la, pou nou remersie ou ki ou'nn vini. Me mo ena sertin kestion ki mo bizin poze vit vit, parski nou fer, nou estim ki nou deside ki nou koz koze, pa koz koze kouma misie la, me nou koz koze, e la, ena de trwa kestion. Mo repran seki ou dir. Zot inn rann piblik 20 propozision le 1er me 2024. Zordi, nou ariv le 1er oktob. Demin, apre demin, e pran me pou vinn oktob, mo matematik pa tro bon, me ena kelke mwa, e ziska zordi, mo pa'nn tann zot fer okenn vre forum deba ki ti enn prestiz, ki ti enn pratik militan dan mo lepok, mo rapel, deba la fer dan tou, mo rapel avek Per Sousson, regrete Per Sousson, li ti pe fer bann deba lor Palestinn, lor Vietnam, et cetera. Boukou deba inn fer, e mo pa'nn tann ditou, zis seki mo'nn tande par enn misie ki dir mwa ena enn lekip ki pe travay lor le manifest elektoral apartir de 20 propozision ki fer le 1er oktob, le 1er me. Donk, bann lezot dimoun, zot input. Ki mwa, mo anvi met enn input. Me kot mo pou ale, kisannla mo pou mete? E mo panse dan enn deba, li ti pou pli fasil ki mo vini, mo dir ou, me kifer dan kiltir, pa ti fer tel zafer, tel zafer. Me bann la kapav pran note, me personn pa kone, li ferme ermetikman. E ena bann dimoun ou pa mem kone kisannla ki manm dan sa, e se pa enn kestion ki mo pe ankoler, hein. Ena dimoun dir, "To zalou, kisannla?" Mo pa zalou. Mwa, mo bizin zalou bann dimoun? Me si mo dir ou ki, efektivman, ena boukou bann dimoun demann mwa, me kot nou pou al dir sa? Met sa lor Facebook, me sa fer nou pa la, mo kone. Facebook ki ete, Facebook se, kouma dir, lontan ti ena latant palab, non? Bann dimoun ti ena latant palab. Aster Facebook mem, li vinn enn blog. Li vinn pa latant blagè, li vinn latant bloger. Alor, dir mwa enn kou, kifer le MMM pa'nn pous dan sa direksion? Alor, premie dabor, seki nou anons bann mezir, lider Lalians finn anons bann mezir, 20 mezir, le 1er me. E evidaman, ou trouve oumem, boukou sa bann mezir la finn et gore par le gouvernman aktiel, e nou, a nou nivo, finn ena, e tou le bann parti konserne, zot inn put dan bann lezot mezir ki pou arive, mo kapav donn ou garanti ki inn fini avek program, fini finalize, e pe zis pofinn detrwa bann ti zafer, pou fer li vinn boukou plis aksesib an term kan enn dimoun pe lir li, e pa tro literatir, et cetera. Me mo kapav dir ou ki li dan MMM, par exanp, dan MMM, nou ena bann komision finans, e lor lanvironnman, nou ena lor ledikasion, e lozman. Sakenn bann kamarad inn donn zot input, parey kouma travay inn fer, mo sir Rezistans inn donn so bann pwin de vi, ek bann kamarad Nouvo Demokrat inn donn bann pwin de vi, inn pran tousala an konsiderasion, e pou fer, pou redir sa program la. Mo dakor ek ou. Me kan li pou vinn kile, li pou sorti, e probableman, nou pou ankor ena letan, si ena dimoun, kouma ou dir oumem, ki kapav kontribie. Non, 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 mo, tre enbleman, mo fini dir ou, mo fer ou zafer ou, me selman, boukou bann dimoun ki koz ar mwa, zot dir mwa ki zot ena bann lide lor sa 20 pwin la, li divize an sapit la. Ena reform elektoral, ena reform agrer, ena fer nou pei plant seki nou manze, manz seki nou manze. Tou sa bann zafer la, ena bann dimoun ki ena lide, me ils sont ni membres du MM, ni du MMM, ni du Parti Travayis, ni de Rezistans ek Alternativ e ni de Nouvo Demokrat, me kot zot pou al vantil sa? Non, me mo sir ki bann kamarad ki dan lekip, hein, me sa, me personn kone sa. Ajay Ganesh, kote MMM, e kote Travayis, se Osman Mohamed, avek enn lekip, hein, enn lekip, me sa de la pe sirtou pou redir sa soz la. Mo sir bann kamarad la, si pa'nn fer li, Mo demann kamarad si zot ena bann sizesion, zot pe dir, Voilà. kapav franke, kapav kontakte sa bann kamarad la, e donn zot bann pwin de vi, donn zot, mo sir bann kamarad pou akeyir sa, Voilà. favorableman. Voilà, tou bann kamarad ki abitie telefonn mwa depi gramatin ziska tanto, abitie dir mwa zot ena bann lide, me voilà. Ena Ajay Ganesh du MMM, e zot kapav gagn so nimero telefonn fasilman, li kandida o nimero 17, e zot kapav gagn osi Osman Mohamed, ki kandida o nimero 2 a Port Louis, e ben, voilà, zot kapav dimann sa bann depite, ou pardon, sa bann depite ou prosin depite, ou whoever, ki vinn dan bann reynion, zot kapav interpel zot, dir sa, mo ena bann lide, me donn mwa enn kontak ki mo kapav, e zis mo espere ki bann sizesion la pou al bat karte. Non, non, mo sir ki bann, sa Non, pou MMM, mo kone kouma sa deroule. Ouais. Non, mem Osman Mohamed e Ajay Ganesh, se bann de dimoun ki vremem, nou vinn lor enn lot size, parski nou la toutswit la, e lalis de kandida. Mwa, mo bann resers ki mo'nn fer, e ou konn bien, ki mo tcheke avan ki mo dir enn zafer, hein, zame mo dir enn zafer dan apepre. C'est un exploit, à mon avis, ki Lalians Katripartit inn reysi preske fini finaliz dan preske 50 ou 60 kandida, ou 45, 48, whatever. Me ena sertin landrwa ki ena bann problem spesifik. Mo pou sey koz li rapidman, parski ou enn manm dirizan de Lalians, ou enn manm dirizan de Lalians, ou enn manm biro politik de MMM, e ou kanmem koz dan sirkonskripsion akote de lider du MMM, et cetera. Lakestion, mo bliye enn, mo bliye de, mo bliye trwa. Mo vinn lor nimero 4. Nimero 4, avek larive de Rezistans ek Alternativ, sa inn kree enn sertin sitiasion kot li kapav kree enn sertin, pa boulversman, me li kapav kree enn sertin, wi, li enn debalans. E Neelkanth Dulloo, ki ti la lotrefwa, li dir li pa kapav sa, li bliye li, li pa bizin pran li pou de. E mintnan, ena Fock-Sumon, e ena Kajer, Ludovic. E sa, enn garson, mo pe dir li zordi piblikman, li ena enn bel lavi sa. Devan li pou ariv tre lwin, li tre, mo konn li, mo zanfan nimero 4, pa bliye. Donk, ena Rezistans ek Alternativ met aso, me eski la, le trwaziem kandida inn reysi gagne, ou le trwaziem plas, trwaziem kandida inn gagne? Ziska zordi. Ou kone, pa bizin dir mwa kisannla, me eski finaliz sa, parski ziska zordi, mo tann Sarojini Srinivasan, mo tann pa kisannla, pa kisannla. E kouma ou dir, bann labib, dan lalians, sirtou nou rant dan lalians, nou ena kat parti politik. Kat partner. E li pa touzour fasil pou bann leaders transe. Transe, e parski ena boukou, boukou bann kamarad ki ti a kontan, ki ti a swete et kandida avek tou merit ki zot ena, travay ki zot inn fer, et cetera. E me li touzour itil ki kan ariv a sa nivo la, li vinn enn sitiasion parfwa difisil. Wi, li tanpe. E me res asir ki bann kamarad la e bann lider pe zwenn souvan, zot pe travay lor la pou ki, end of the day, nou gagn enn lekip formidab de 60 kandida pou eleksion. Mo dakor. Me selman, mwa, mo pe koz enn sirkonskripsion ki mo konn pli bien, e ena boukou dimoun, mem dan parti, mem dan la MMM, mem dan Travayis, ki konn nimero 4 mie ki mwa. Ou kone kifer. E enn dimoun inn koumans travay dan nimero 4 depi 2020. Li kontan. Li dir li pa dakor, li pa interese pou koz kandida, me mwa, mo pe dir ou enn ka. Depi 2020, li gagn 4 an. Dernie ler, a la fwa, a lonbr, ou pa dir a lalimier de enn lalians kot inn integre Rezistans ek Alternativ, se mo bann gran kamarad, e sa boug la, li out. Wi, anfin, kouma dir ou, ben, li, e dan le trwaziem kandida la, kisannla? Samem ki nou pankor kone la, nou pankor kone, me bann lider pe travay lor sa size la. E an zeneral, ziska ki nou trouv enn trwaziem kandida. Ale, mo vinn Mo pa pou al fatig lezot la, mo vinn kot ou. Wi. Pwin nimero 19. Mwa ki enn dimoun ki viv dan MMM depi 62 ziska 80, dan tou le zinstans ki existe dan MMM, mo'nn la, kouma se fait-il ki le leader du MMM vinn dan enn meeting piblik a La Louise, li vinn anonse ke madam, kouma li apele, Roubna Daureeawoo, pou kandidat o nimero 19, e li pou mo kolistier, kouma li dir, Bérenger, de kote la, hein, e ki sa madam la prezid le meeting de La Louise, e lapres, mo kone ki mo pe dir, inn emerveye, inn vreman, sa stil ki, li vreman extraordiner, madam la. Me pourkwa mintnan pe dir ki li pa pou kandidat dan nimero 19, pou enn lot dimoun dan nimero 19? Wi, mo pa ankor tann sa, mwa. Me seki bann la pe dir, seki mwa mo tann. Wi, al dimann Roubna, nou telefonn li demin, aster la nou demann li. Wi, e non, mwa, seki mo kone, seki, evidaman, seki ou pe dir, Paul Bérenger ti anons sa, parski ti ena enn lakor ki, e kan zot zwenn, parski pa bliye ki dan Rose Hill, nou ena mwa e Paul ki kandida MMM. E Roubna Daureeawoo ki kandida Travayis. Pou ki Paul dir sa, ti ena enn lakor ki koze, sa piblikman, hein. Se li ki anons sa. E, me valer di zour, pankor, mo dan sirkonstans, mo kone, pankor finalize, ki mo dir ou, bann lider, pankor finalize trwaziem la. Pankor finalize trwaziem. De la finalize. De la. Me atann, mo dir ou, non, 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 mo lider. Non, me pourkwa, quel est l'argument ki kapav fer ki seki Bérenger inn anonse piblikman ne peut être confirmé aujourd'hui, pa par ou, me mo'nn koz sa ek plizier dirizan, pou kel rezon? Pa dir mwa akoz larive de Rezistans ek Alternativ, parski li pena nanye pou fer dan sa listwar nimero 19 la. E pourkwa? Non, me nou fer konfians. E ki Parti Travayis ena lobi? Non, mo pa krwar, mo pa krwar. Parski mo rapel ti ena enn lobi dan nimero 15. Wi. Ou rapel ki mo pe dir ou? Kouma li dir enn madam pa kapav poz kandida dan nimero 15. E sa lobi la, inn fer sa madam la pa poz kandida efektiv. Non, mwa, mo fer konfians lider Parti Travayis. Mo espere. E ki li kone, parski li ena vremem enn soz bien difisil devan li, e pou le swa, e parski li bizin get an konsiderasion lansam e de tou bann sirkonskripsion, e nou atann. Bizin gete ki kantite mizilman ena, ki kantite. Non, pa sa mo pe koze, hein. Non, non. Non, pa sa, pa sa mo pe koze. Me mo bizin kone li, e dan ki fason ki li fer so bann swa, so bann kandida, e kouma mo dir ou, nou pankor finalize dan kote Rose Hill, e nou atann, nou gete, e apre nou kapav koze. Mo zis espere, bann kamarad inn dir mwa, pa bann dirizan Rezistans, hein. Mo pa koz ar zot sa bann fason la. Me bann militan inn dir mwa, zot pou veye a seki ena enn nonb ase inportan de fam, de madam, lor sa 60 kandida ki pou ena la, parski an se moman dan nou parlman, nou bien lwin deryer, ou kone ou dan parlman, ou kone ou mem, e dan sertin pei, kouma Rwanda, bann ena enn lavans extraordiner, lor kot nou, ena, mo pa kone konbien, bien tigit madam, de met tou ansam, li bien tigit, e bann la demann fer pledwari, e fer pledwaye, e fer sir ki ena enn nonb sifizan de bann madam dan prosin parlman. Mem osi, hein, pou fer konfians, e ki li Navin, ki li Paul, ki bann lezot kamarad dan lalians, e tan ki posib, e pou bizin, e ena bann madam ki reprezante, Me ki pou interesan, se enn madam dan nimero 19. Wi, ki fer nou. E partou kot nou gagn sans, nou ti bizin. Ena enn omwin partou, hein. Me selman, kouma mo pe dir ou, nou les bann lider, e get enn kout kouma zot organize, zot fer zot travay. E nou, kouma dir, e nou, me nou la. E ki zot kapav fer li, parski mwa, mo swiv sa de pre, ou konn bien, e bann dimoun telefonn mwa, bann dimoun dir mwa bann zafer, e mo ti a kontan, mo pa pou al koz nimero 16, parski li tro konsern mwa personelman, mo res dan nimero 16, mo vot dan nimero 16. Me la osi, ti kapav ena enn riptir extraordiner ti kapav fer, malerezman, pa reysi. Ti kapav met trwa fam dan nimero 16. Destiny Mendel, e madam Joanna Bérenger, e Stéphanie Anquetil, e ti kapav met lot madam la, kouma apel, Jeetun, Jyoti Jeetun. Wa, ti kapav mete, me selman, mo pa kone exakteman ki so larezon, me se pa grav. E mo krwar ki nou ala rezi pe fer sign ki nou bizin stop. E ena mesaz pou mwa la. E ena enn foto par desi, inpermeab, ki madam la minis de la Sekirite Sosial pe partaze dan sirkonskripsion nimero 19, an partikilie, avek enn logo de Mauritius Telecom, pena foto Maharaja, ni Maharani, ni pisinn, ni nanye, pena, ena zis logo Mauritius Telecom. Non, me se vre, Maharaja pa ti enn bos, li, apartir de, me apartir de 1975, li ti enn bos. Mo ti pe atak li lerla. Aster mo pa atak li, mo fer zot. Zame mo atak li, parski fini, atak seki fo, pa atak seki fini tonbe. Donk, par desi la pe done avek logo Mauritius Telecom. Mwa, mo enn taxpayer. Ou enn taxpayer, sa garson enn taxpayer, tou seki enn taxpayer, direk ou indirek, kouma se fe-t-il ki Mauritius Telecom, ki finanse par fon piblik, e kot gouvernman ena mazorite share, kouma se fe-t-il, mem ti ena bann Mauritius Telecom, ti ena bann Orange, Lafrans, ki konpagni franse, ti ena enn zistwar. Kouma se fe-t-il ki Mauritius Telecom, li kapav vinn enn azan politik, de enn parti politik, Orange, dakor, so kouler Orange, me ki manier li kapav fer sa si demin ena enn konpagni angle ou enn konpagni amerikin vinn ek enn nouvel teknolozi? E ki pou vinn azan gouvernman, anfin, azan enn parti politik, ki, me ou dan sa konstriksion la? Ben, nou vini. Me ou gagn enn nouvel parti isi. Me nou fer de parti isi, nou pa arete. E dan enn ti bien, non? Mo dir madam Fazila Daureeawoo, ou konn mwa bien, mwa pe al dir ou Fazila. Me avoy inpe par desi dan Curepipe. Avoy inpe par desi kan ou vinn par lao, li vinn enn espes parasol. Non, parapli, parasol. Ayla, nou donn nou sa primer la. Anfin, kouma nou pran li dan so globalite, ou kone, mwa, mo ena de trwa dimoun ki koz ek mwa, dir mwa, gete, kamarad Deven, tou seki bannla kapav pou rod fer, parski nou ena mwayin. Big. Mwayin, larzan ki kokin. La, mwa, mo dir li, mwa, mo dir larzan ki kokin. Mo pa dir personn, mwa, mo dir larzan ki kokin. Pena larzan ki kokin bay Deven, ou pa fer dan parlman, bann, ena dimoun, li gagn kas 350 milion, zis pou Mexine anti Covid, e ou kone kisannla. Alor, me tousala, kan dimoun pou realize ki sink bann ane ki pe vini, si par maler zot fer erer, be sa pou kout zot bien ser, pou kout lapopilasion bien ser. Mwa, mo kone ki lapopilasion inn fini dan so fon interyer, inn fini pran ladesizion. Se zis ki nou pe atann. Mo panse disolision e, Wi, demann, demann ti, get enn kou dan lot. Swa le 3, swa le 6. Mark sa. Swa le 3 oktob, swa le 6. Swa le 6 oktob. Right? Sirtou matin, li avan le 9. Swa le 6, e le 3, le 6, e avan nou koze, si mo gagn rezon, si mo sera bien, e nou koze. Mo tann eleksion pou fer an novam. An novam. E mwa, mo dir zot, sa li le 30 novam. Mo laniverser sa zour la. Ah bon? Bon, ou gagn zoli kado. Ou gagn dan demin, se pa kado la. Hein, si ou le. Enn kado, enn kado. Me Deven, mo bien kontan ki, malgre otan de travay, travay ou ena alatet de bann komite, e ou enn manm di biro politik, e mo kone ki vedir biro politik, e ou enn manm, e ou travay dan sirkonskripsion nimero 19, se ou ki pou, li bien normal ki Paul Bérenger. E wi, ena dimoun dir mwa Paul Bérenger, li, li pa vini, li pa li, demann ki finn fer travay la, e ki ou ti pou reponn? Non, zame, okontrer. Okontrer, mwa, kot Paul Bérenger, me kan nou pou desann tel plas, swa nou pou desann tel plas. Paul Bérenger, dan tou reynion, mo kapav donn ou garanti, dan tou rankont, li prezan. La, avan yer, avan yer dan Plaisance, nou ena mem enn gran reynion dan Plaisance, mardi li pou dan Stanley. Fer enn pe plis d'informasion, fer enn pe plis de... Non, non, se ki bann lekip kominikasion la kote. Non, non, ena dimoun parfwa pa anvi trouve, pa anvi tande, me la, ena dimoun kapav fer avoy mwa enn pe bann foto, avoy bann foto, me seki pa anvi tande, kone toultan bann dimoun pou pouse, trouv bann mwayin pou fer krwar. Me nou, nou ena lasans. Non, mo pe reponn seki dimoun li dir, Wi, wi, mo kone, mo kone. Mwa, okontrer, mo dir ou fran, bann Rozilien, zot ena lasans. Zordi, zot ena dan zot sirkonskripsion lider di MMM. Enn dimoun ki pa ne avek kouyer lor dan so labous sa. Ou konn sa parski ou avan mwa, ou fer konba ou mem, right? Dan lil gos di MMM alepok, me ena enn listwar, enn dimoun ki lager apre Anquetil ek bann travayis, bann vre travayis, ki lager pou lalit travayer. E ki zordi, ankor nou fier kan nou trouv Rezistans inn rant dan sa lekip la. Right? Ki zoli konba. Paul Bérenger, pou mwa, ena dimoun kitfwa lank pou fini dan plim. Right? Kan enn zour pou bizin ekrir lor Paul Bérenger. So listwar, so lavi, seki linn fer pou travayer, seki linn fer pou sa pei la. Les nou gard sa kom memwar, les nou gard sa kom souvenir, me omwin apresie bann kamarad ki ziska zordi, li ankor la e li ankor pe anvi lager kom enn vre patriot pou sa pei. Vwala, nou krwar ki nou ariv alafin. Régis, finalman, ki ler pou arete, sinon nou kapav kontigne kouma nou ti pe fer dan lepase. Parski koz koze, koz koze, ena 1 minit, ena 1 minit, sa. Mo ti anvi dir enn gran mersi a bann diaspora, hein, bann diaspora ki pe ekout nou, bann frer, bann ser, mem zot aletranze, mo kone ki zot port boukou lintere parski zot atase ek zot pei, ek zot patri, e osi bann Morisien dan zot ansam, bann zenn, right, pa fer erer. Kone ki bizin fer kan zour la arive. Enn kestion pou diaspora, parski mo pa kapav pa demann ou, mo ti fer enn kanpagn lor la, mwa. Eski zot pe pran langazman demin, bon, la, dan enn deklarasion ki ti fer a monradio.com, o depar mem, kan li ti inogire an desam, li ti al get li, li ti fer mwa sa deklarasion la. Eski ou pou fer zefor, ou personelman, ou pou pous sa dosie la otan ki kapav, pou ki ladiaspora, nou trouv laformil, me ladiaspora gagn drwa? Ou bien dir, bizin trouv so formil. Non, dakor, bizin. Kan nou trouv so formil korek, e parski li va enn long travay, pou, ena apepre 300, 400 000 diaspora. Wi, lerla, me ki fer, parski zot dimoun ki ne dan sa later Moris la, me bizin trouv so formil. E zot kontribie. Parski zot finanse, zot avoy kas. Be, nou bien kontan, mo krwar nou ariv ler pou dir zot bye bye. E an prinsip, si Dieu le veut, e akoz lasante inpe pa tro bon, pa tro bon, demin, Govinden pe prezant lemision ki nou apel Dekodaz. Se enn lemision ki koumans a 14 er, 2 er lapremidi, nespa? E li pe dir mwa vinn akonpagn li pou fer lemision la, li pou an Angleter, mwa mo pou isi, e nou pou fer li a de, e Dekodaz, nou pou koz lor lalis elektoral, an parti, pa lalis elektoral, lor lalis de kandida e pou lalians gouvernmantal e kelke mo pou lalians, e nou pou koz lor itilizasion de lafors polisier pou persekit bann opozan. E mon ami, nou dir li ouvertman azordi, e li konn bien dan mo leker, nou kamarad Mervyn, nou pou solider avek li, nou pou veye demin si ariv sa, me nou pou konsantre lor la. Nou ena osi enn lapolis, li al aret enn sispe dan lamor de Michaela Hart, alor ki sa sispe la deza arete, li deza dir pena kes kont li, li sipoze pena okenn nouvo levidans, e li aret li, e lakour sa semenn la inn dir enn zafer extraordiner, sa mazistra ki repran enn lord britanik, kot li dir napa fer dimoun vinn viktim de ou linkonpetans. Ki ou pa konn fer lanket, ou pena okenn nouvo eleman, ou aret boug la, ou gagn Nisa arete, me si ou gagn Nisa, me rod Nisa, al get ou kamarad, e ou bann kamarad ki kone kot gagn Nisa, me al get zot. Me ou pa nek aret enn dimoun, li vre, li pa vre. La mo pe koz sa, la pa kone ki zot kapav fer. Me mwa, mo dir sa, mo ena 78 an, mwa, mo pa, Bondie ki mo per, apar li, enn dimoun mo pa. N'est-ce-pas? Donk nou aret la, taler mo dir mo pe fer kanpagn pou mwa, mo pa pou kandida ditou, me mo redir, si gagn enn ti, kouma apel sa? Pas li pou bann kelke pies, ki pou trouve, bann dimoun Vacoas, kouma sa garson la, li res Vacoas, bann ki res Forest Side, me get enn kout si kapav gagn inpe, sa bann zafer la, selman nou pa pou vot twa, nou fini dir avan. Nou pran par desi, nou pa pou vote. Si to met enn kouler, nou pou sanz kouler la. Nou osi, nou ena bann zafer spesial. Donk, nou aret la, mersi boukou. Mersi, ben, wi. Bien kontan nou retrouve e pran lasante kont. Mersi. Lavi pa pou fasil, kouma bann la dir, e pa pou ena rekonpans dan lavi. Mersi. Vwala, nou aret la, nou remersie larezi, nou remersie Jacques ki trouv li a Londres, nou remersie tou bann kamarad ki siport nou e ki pe kontigne siport nou. Randevou demin a 14 er pou Dekodaz e bien antandi dimans pou koze, nou tande, Connecting Mauritians Around the World. Mersi e bonn kontiniasion lor nou Mo Radio, parski ena lamizik, de tre bonn mizik, e nou dir azot que Dieu nous protège et que Dieu nous donne la force. Mersi. Sa mo kiltir, mwa ki done, mo langaz, tou koze, mo zistwar pa fasil pou trouve pase.